Адепутатцәа зхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа рахь ииасаанӡа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа алхрақәа рыҽрылархәра, мамзаргьы рыҽрыламырхәра азы ицоз ацәажәарақәа рҟны акәаԥ шыргылоу атәы. Дара азин рымоуп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рымазар ахада иалхрақәа аҽрылархәра. Иара ҳдепутатцәа иқәзыргылазгьы, иалацәажәазгьы, адәныҟа ҳауаажәларгьы даара ацәажәарақәа уи иазкны иҟалеит. Азҵаара мап ацәкуп, мап ацәкуп, иара аԥхьа изҳәазгьы, зегьы, ҳа зегьы ҳаиқәышаҳаҭны ари азҵаара амш азҵаарахь ицәыраҳамгаӡеит. Убри аан адепутат Баҭал Тапагәуа иазгәеиҭеит уи азҵаара ҳаԥхьаҟа ҩаԥхьа ишышьҭырхуа атәы. Анаҩс асессиаҿы иалацәажәоит алхрақәа рзы азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Изменения коснулись такой процедуры при голосовании, как маркировка пальцем. Проектом предлагается исключить данный способ проведения голосования, так как было очень много нареканий на этот счет на протяжении всего этого периода времени. Также предлагается изменить проект закона и исключить открепительное удостоверение, так как пришли к выводу, что территория Абхазии не такая большая, и в случае необходимости проголосовать на участке, как было раньше в соответствии с открепительным удостоверением, в тот день и в тот период, когда он будет находиться на голосовании избиратель, территория небольшая, и может любой гражданин поехать к любому, нигде бы он ни находился, в любой точке, поехать к своему избирательному участку, к которому, где он прикреплен, и осуществить голосование. Также предлагается изменить метод вычеркивания при голосовании за кандидата на метод проставления отметки в правой стороне в поле для голосования, справа от имени, фамилии, отчества кандидата. Изменены пределы сумм пожертвований в избирательных фондах. При этом подчеркивается запрет на участие, прямо или косвенно, какое-либо участие иностранных граждан или юридических лиц, международных организаций в избирательном процессе. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит азакәан апроект абжеиҳарак шақәшаҳаҭу, аха алхыҩцәа ахьцаҩу аҟнытә даҽа ҭыԥк аҿы абжьыҭара азин рымхра иашам ҳәа ишиԥхьаӡо. Абжьыҭара иаанарԥшит Валери Агрба адепутатцәа ирыдигалаз азакәан апроект асессиа иалахәыз зегьы шақәшаҳаҭхаз. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ажәалагала ҟаиҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изаамҭанытә уи алхра мҩаԥгазарц сынтәа, ииуль 21 аҽны. Избанзар, Аԥсны уажәтәи ахада Рауль Ҳаџьымба инапынҵақәа рынагӡара аамҭа нҵәоит сентиабр 25 рзы. Адепутатцәа џьоукы ирҳәеит аҿҳәара ииуль 14 ашҟа ииагазар иаҳа еиӷьуп ҳәа ишырыԥхьаӡо атәы. Абжьыҭара иаанарԥшит Валери Кәарҷиа иажәалагала 20-ҩык адепутатцәа адгылара шарҭаз. Абас ала апарламент ақәҵара аднакылеит Аԥсны Ахада изаамҭанытә уи алхра мҩаԥгазарц ҳазну ашықәс ииуль 21 рзы. Асессиа аҟны убасҵәҟьа адәныҟа аекономикатә усеицура аҳәаақәҵаразы уаанӡатәи азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Адепутатцәа убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.